Le du tæ hap repairing bait. Le pun ada ka si man kari hai nia. Ye si. Le pun lak. Pha yoh pisa ka bait. Lam em ti ru yoh pisa ka bait. Ka fete wa da organize da ka Dorbar Shnong Byndihati. Venue hatu madan yadaw u Stia wa Germany. Tarik 22 tarik January, bumper housie, prize pool 36 lak. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। 36 lakh. Prize first hau 13 lak, second 5 lak, third 2 lak, nadooh wa soo hadooh wa 10 1 lak 1 lak. Bad lok 2 lak. Tæ ticket, jolly 5, jolly 7, jolly 10, corner, top line, center line, bottom line, man ki 1 lak 1 lak. Tæ ticket chi card 2500, three card 5000. Dep ne tæ wan, daw em le ka free ticket available, 2500, one free card, one free ticket, 5000, three free ticket. Tæ kani ka price for free ticket, full house 1 lak, i line man ki san tylli, 10 10,000 each. Ka pu le ki kani ka game free ticket pli housie, 6 baje PM. Tæ daw em le ki nong perform ki fair fair, bad ki daw masi, tæ DJ, tæ kiwi kiwi ki item.